نداء الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين. صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا مجيدا. وبعد، قال الله سبحانه وتعالى: منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس. وقال جل وعلا: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. Mauli mga kakasinsin Allah subhanahu wa ta'ala, rin mo pa hikatukban in pangadyan. Manalam salam kami ha mga kakasinsin Allah subhanahu wa ta'ala hatiranan. Aula-aula na inabutan sin pagpamahalayak ini. Halapal, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kakasinsin Allah subhanahu wa ta'ala, in waktu na to wala da napinda. Waktu rum iwan waktu adlaw. Wala da napinda kawahan takupat kajam. Kain pangasubo hisiyun napinda. In langit wala da napinda, langit da. In lupa wala da napinda, lupa da. Kain napinda. Amo na yung kita niyo. Magkapinda ing kabata pakalaas. Magkapinda ing kalaas pabukon na malaas. Mga anak ka po, magkapinda ing kabuhi pakamatay. Adlaw-adlaw indahon pakubo lakading kay sindunya. India pakubul pagpatumtum habuhi. Sinsila rahon dabya kaniladto.
magwasihat imbuhi papatay. Imakainoy no vieta sin nabis, makawasihat impatay pabuhi. Mga anak po, ama siya na ini, magkagunahan na kita no haruan nasihat. Nasihat sin taubuhi pabuhi. Nasihat sin patay pabuhi. Dahil nga sabab yan, mga anak po at tiranan, ganapan na mo impangadyan kawyaksahan sing kita niyo, muso simbunga simpag-iman. Masi-masi kita niyo pangadyan bunga simpag-iman, aula-aula na bunga simpag-iman, antara singguro iwan sin murid. Dumanin niya tud na mo maun kaniyo impalman sin Allah Ta'ala Suratut Taubah ayat kauhaan tagwalo. Palman si mahasud si mahatinggi, ya ayyuhallazina amanu, way bihandayaw. Ingkatan marayaw sa di makaliw sindayaw sinpartawakan sintuhan. Inakura sinhula bang magtawag harayat niya kuyakan. In Allah subhanahu wa ta'ala pabila niya tiyawag imbar iman para kala dakula. Para kala dunya iwan para kala akhirat. Subay rihilan si manusia kahalga. May tiyawag sin Allah Ta'ala halapal amanu sabab in iman karunahan mga anak po. Imanu siya jaman na tuwini biya sin lusay. Biya sin dahon kahoy haunuhaunin hangin himiwalinuno. Bar iman di himibalin atay nila wang bukun kabayaan sin Tuhan. Bar iman di tumaallukin atay nila patataallukan mang bukun da kabayaan sin Tuhan. Bar iman di maglapal in suara nila wang bukun da lapal kabayaan sin Tuhan. Bar iman di himibalin pito ang gauta baran nila bang bukun hiwal kabayaan sin Allah Ta'ala. Dahil sa biyad tutiyawag sila sin Tuhan. Ya ayyuhallazina amanu, palman si mahasud si mahatinggi mga kamu na mamarat saya harukun imanunun. Wala biyay ta Arab, samua yung pagbayta. Amanu sa barang sinangakubar iman. Tiyawag sin Allah Ta'ala. Mahal ka in partawagan sin Tuhan. Nagtawag Tuhan. Hindi at nanawag-tawag nabi. Impartawagan mahal ka. Unimpartawagan yan. Innamal musyrikuna najasun. Piyawaitaan kita niyo sin Allah Ta'ala, siya'y nagpapanjari hamano siya. Sa bunal-bunal tud aw manusia malummi. Impiyawaitaan bar iman. Mga kamu bar iman, ingatan niyo tud sin aun manusia pagkahin niyo malummi.
May ta kita niyo biyaitaan sintuhan malumi. Sabab, way maglagi si malumi. Way roon maglagi malumi. Na may tatiyawag sin Allah Ta'ala yung bariman, ampari kalumian. Ampari maglumi-lumi. Ampari maglumu-lumu. Mayta, aun kalumian, aun maglumu-lumu, aun himinang sing kalumuan, waliyadu billah. Inmatan mariman di. Sabab, di siya mabaya sin malumi. Naunin biyata sin Allah Ta'ala kanila, innamal musyrikuna najasun. Sa bunal-bunal to, din pagkahiniumano siya, nagsirik patuhan, nagsakuto patuhan, najasun. Usog iban simbabae, sa lumi-lumi. Turan niyo mga tuwan. 5 parakala imalumi doon kanila. Kaya baitaan kita niyo sinallahu ta'ala, mga sila pagkahinato manusia, nagsakuto patuhan, nagtuhan dugaing deng Allah Ta'ala, himinang sara dugaing, himinang patuhanan dugaing, himinang pangadatan dugaing. Najasun sa lumi-lumi. Sinagbayta yan, Tuhan. Na ini ko bariman malano, huon. In sila malumi, huon. Madtukaw. Palumian mo yung mata mo kanila, ri. Palumian mo yung tainga nila, tainga nila, ri. Palumian mo yung simud mo kanila, ri. Palumian mo yung atayin mo kanila, ri. Mayta, biyabaitaan ko sintuan, in silayan mo, no, najasun, bukon najis. In najis, magwa ding habuli. Buli sin tao, buli sin hayop. Inday ko na yung kahoy, mga umbuli. Awon. Buli ko sa tulong, nabuli niyo. Kamari ba di magintaw yung buli niyo? Na najis tao malumi. Amo yung tag najis to, ano iron? Di niya misa namuto ni najis niya. Gaman, unuhun niya. Labi rin sin najis, in lumi sin mga sila nagsakuto pa Allah subhanahu wa ta'ala. Uno yung number 1 malumi kanila. Malumi in atay. Malumi in kabtangan. Yan mga tuan, hindi tabang tanyo ay timay sunda. Imalumi kanila pangatayan. Naunin biyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apabila limumin atay lumi ing kataan. Na bang limumi na in atay, impagkaon nila malumi. Impag-inom nila, malumi. Imbadyo nila, malumi. Insasakatan nila, malumi. Impamaybay nila, malumi. Wayroon malano. Sa pangatod na to, malano. Sa malumi sila, pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amwad to mga anak po, in partawakan ka to taniyo sinallahu subhanahu wa ta'ala hayatin ni. Imbunga simbar iman, halawm kasutsihan sila. Imbunga sin iman, halawm sutsi kawan, tag-upat ka jam. Na, yan to mga tuwan. Uningi sin syirik. Asyirku billah, in pagsakuto patuhan,
fahuwa anjasun najasa wa akhbasuha. Sa lumi-lumi tudyo patuhan. Kaya sila yan nila na mahamot makabagbag ilong. Makabagbag ilong sinhamot. Ingkay ba na ni sab Muslim makabagbag ilong sin syirik sa lumi-lumi pa Allah subhanahu wa ta'ala. Uno pengi sin syirik yuhbitu jami'il a'mal. Wayroon pahala singkatan hinang nila. Naghinang sila marayaw papagkahin nila, way pahala. Puspusun nila na ing karayawan nila papagkahin nila. Hakuti kain sila nagsisirik, nagsasakutupatuhan. Batal hinang nila katan, way pahala. Bukon pahat, way pahala, ipaminsan na pa kanila. Turan niyo mga tuwan. Si hamuk masa in Rasul sallallahu alaihi wasallam nakaratong siya pa mga sahabat niya. Halawm si masjid. In halawm si masjid, yung mga sahabat bukum biya si masatay ni. Yung masatay ni, mga halawm si masjid, natutuging kaybanan. Yung kaybanan nagkikita uno. Sila bukun, aun atulan halawm si masjid, aun hinangun mo. Iingat nilawang sila halawm si masjid, unin ruling sina masjid, unin hinangun. Nain sila bang doon na masjid, nagpunpun sila mangadji sin ayat, ibang mangadji sin hadis. Inwala na nangadji, nananasbi. Inwala na nanasbi, basta iagad nila yung atulan, unin hinangun na halawm si masjid. Nakaratong in Rasul sallallahu alaihi wasallam, naguhunub-hunub sila. Maita, aon na buok masala, wala nila piyagagaran. Uno yan, masala kada wal kadar. Inagisin ang buok, amo na siya, inilaw na yung sukod ko, bihayin ni ako. Inagisin ang buok, amo na yung sukod ko, bihayin ni. Pagdatong si Rasul sallallahu alaihi wasallam, inarikan nila mahlan. At tiniyasing kabtangan niya ito, kaya puro ka mo, buko na mo yan. Bukong bihan tukurun min sukod mo. Kahagaras sa jampain tukurun way. Parat saya hadya aun imbihan. Ang palong mo, naamunay ng sukod ko, di na ako mag-usaha, di na ako magkatantan, sa amunay ng sukod ko, rimanjari. Nagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mahlan ya ummat al-Islam. Ay kamu mag-uso, ay kamu mag-discuss, ay kamu magbisarasin, di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan mga tuwan. Naunin hinangon. In kaya ingatan niyo kalam sintuhan agaran niyo inda ka ni wansin. Diyan. In wala niyo kaya ingatan parudduhu ila alimi. Hindi niyo kaingatan paman sintuhan hadis sin Nabi agsuan niyo pa imaingat. Amo yan tuan, inatulan bukon long mo. Amo na, kaya sukod ko. Kahakaroon sadya. Ang pentukila, amo na ini di. Sabab aunun. Maggulong imbula. Bang ikaw, to, maggulong at tawari. Yadin, maggulong. Naada kalahawon waktu yung gulong. Ha? Nah, manjari mga anak kapo.
magpinaring kahalan. Di sadya manjari papagkaluhuning Quran iwan sin Quran. Di sadya manjari papagkaluhun mo insang bahayang mo iwan sin puasa mo. Sa taritibun mo inhinang. Na, mga tuan, insyirik, mabataling katanhinan. Di dihilan sintuhan pahala. Bang di dihilan pahala uning ganti. Kasibukan. Innama ahlaka man kana kablakum. Ingkiyahin na ingkiyasipog ha umat na kauna. Dahil kaniyo. Si Fir'aun na sipog, maingkan nagkukulalo. Hikaron na sipog. Maita, wala nila iyaka din day nga Tuhan. Wala nila iyaka din pamando sin Nabi, naraak maun sin Tuhan kanila. Na Tuhan, amo yan. Nabang di naagaron si Manu siya impamando maun kanila, misan pa pangatod nila malano sila, sila na in sa lummi. Ingumi bihaon limummi. Ubus na lianuan sinjunjungan. Kaya lanuan na ingumi, kaya lanuan na yung tao palaong pakuha, nagbalik bihaon, naglummi imano siya. In sakit di maon bang bukon ding alumni. Wayroon piapanjari sintuhan hikakangi. Nalong mo aon yaon kuan. Aon yaon hilam. Pagkutkut sin hilamuno. Dingi. Naway kau naglano. Bukon piapanjari sintuhanin hilam mamatay kay mo. Ma khalaqna hadha batila. Way nagpapanjari intuhanin way kapusan. Taga kapusan. Mana sin taga kapusan, bukon hikakangi kay mo. Kuno kau kumangi bang muri na agaron ing kabayaan sin Allah Ta'ala, naglummi-lummi na kau. Okay na mga anak ka po. Inalaw mo marayo siya ining kuwan ko ini. Na inlummi mo, wala mo iyaga ding kabayaan sintuhan. Na yan mga anak ka po. Na unuin dayaw simakad kau hasara sintuhan. Al-imanu wa tawhid atharu wa anzapu. Sa lanu-lanu. Sutsi, halom sin sutsi. Di sila mabaya sila umi. Aun doa magtiyaw nakapagbugit hasabad sin suara mangi. Magtiyaon niya naglalasa. Sa nakapagbugit hasarab sin lumi. Unin lumi kaya pagbugit nila. Dua parakala. Siga iban mama. May magsisigaw no. Kabtangan tiyo-tiyo da nagambuldain doon magtiyaon. Unin agi haban na. Minig kau ring hapisak miyadto kau pajamban. Na. Nang da-dain uso. Minig kaulong na rin apisak, miyadto kau pa, jamban. Naimpisak iban sin jamban, unura. Magulang iban manghud. Nahinang na siya pisak, ang panahinang aturayan tuan. Mainkan magtiyaon. Allah subhanahu wa ta'ala maulong kato. Aon hipaglano tatubig habaranta.
Aon di kalanuan sin tubig, uno ini paglano, pag-iman, iwan panauhid, iwan makadasara sin Tuhan. Nabang mo iya ka din yadto, at haruwa ang love. Malano impalawom, malano dain pagwa. Dahil nga sabi yan, sambil basura malano, may kanin basura malumi. May ta, sabab niya makad siya, sin atulan magbuhit basura. Di niya man agaron, hilawak sa japay kadan. Aon dalawang niya tausin, barangay. Turan niyo mga anak po. Na. Fahuwa abiyadun. Puti. Imputi, kaingatan mo yung katan lumi. Sambil umaw, kaingatan niya yung lumi, banga puti. Sambil tao abnormal, bang imbadyo niya puti, kaingatan niya ahon, lumi. Bihad timbiyata sin Nabi, taraktukum ala mahazzatil bayda. Bang ako manay kudeng kaniyo, di ta kamu hiwin halawm katigidluman. Hiwin ta kamu hakakana puti. Na ito, kaingatan mo. Makadtulummi itumda. Makadtuway lummi unura. Itumda. Dahil nga sa wabyan, ingkatan kulul manjari, sa impiburit sin Nabi kulur uno. Puti. Sambil biyaon, sisinguran sin tao Makkaiwan tao Madina. Sambil insulukon mag-ihram, iwan paghaji unura. Sambil sabuton ipagsaput unura. Ayan. Pahuwa abiyad. Bang sutsiin langum, malanuing gua abiyad, puti. Imputi tuan magsilak. Magsilak sinadlaw pulak-pulak. Unin similak sinadlaw pulak-pulak. Ito matawa puti. Puti, magsahaya imputi. Naasubin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang unin favorite niya kulor puti. Bukun di manjarin itom. Bagi kau tuan, ada kalian baju mo bukit mo na itom. Pagwe mo pa ba, lawang mo kapag lagi nit puti na kataan. Ayaw manjariad to sa on waktu, karunahan mo itom dahil sin puti. Nah, biyayta niya, sa bablong niya, mag-umra kaw, maghaji kaw, puti. Mapatay kaw, inipagsapot kay mo, puti, usog, iwan. Babay. Buko ni ma na niyang kaiwanan kulor, yan turin ni kapag lagi. Na, yan to mga tuan. Wakal mir'atus safiya, biya sinsya min way uno. Illano sing kita tudyo pa uno. Allah subhanahu wa ta'ala. Maita, in original mo malano. Biutang kau halawm sinrahim hina mo malano. Piyakari kau pa dun niya, malano. Magbingkaw sa lano-lano. In kahalubiluhan, mga anak ko halawm singgumini, naglumi-lumi ang tao. Unin lumi, pagmaksiyat. Unin paglumi, pagkupur. Unin paglumi, pagsiring. Yan, mga anak ko. Uno pa indayaw. Imbunga sin pag-iman, bang mo iagad. Bang mo iagad din iman sa bunal. Bang mo iagad din panauhid sa bunal. Bang mo biyawbukan. Insara sa bunal, piya sampay sin kanabian iwang karasulan. Unin biyayta di kato. Jakatun nafs. Sutsiin jasad. Sutsiin laumsin jasad. Kakuyakan tuan sintuhan imbiyad turagbos. Dahil nga sabab yan, unin palman niya. Khuz min amwalihim sadakatan tujakkihim wa tutakhiruhum.
Inta o aun rijiki niya alta. Nagsarak ka siya, nagjakat siya, sutsi. Hikalano sin laum iwan sin. Aturayan mga anak kapo. Biadin indagbus niya. Sawabul a'malis salihah. Hankaw rihilan sin Tuhan tung bashay ng marayaw. Sabab malanu in atay, malanu in pikilan, malanu in pitong ang gauta. Uno pa malanu, may takaw rihilan bihad turagbus. 5 taon. Mat'amuhu halal. In pagkauniyaw no. Halal. Malbasuhu halal. In badyo niyaw no. Nabihawon to, hindi mamisin badyo tibuok, badyo pirit. Aon mga wifi namin sakit bihawon. Nagparaka ko badyo. Deng hawla, malayo. Way ko biyadyo. Paripilan niyo na along ko. May tabaliskat, intahi yari hakuwa. Biubutangan janggayan. Biubutangan unutayaw, namukuan bihan. Subay sa along ko, Michael Jackson, magbadyuhan. Nakaingatan niyo raw ang issue Michael Jackson. Ubos umumpak, ubos gumasod, ubos maglakso, ubos magkatantan. Hisiw siya yan. Hikarwa taon pa. Laong, kung nauturin niyo na inusin taon pa yan, ba't biya lupa kwan, biya lupa katig. Mahabain o. Pag sa kalituan na pagtiaunan man, pag atod ko sin taon pa si manglulurok, mahaba o kata. Nauman pagtiaon magbalik, siyulog. Kati ko nutuan, istahili na karoon tinta. Na. Malbasuhu halal. Mat'amuhu halal. Mashrabuhu halal. Markabuhu halal. Wa maskanuhu halal. Iagad niya ang kabayaan sin Tuhan. Mga anak ka po, magkakunahan kita ng kabayaan sin Tuhan. Larakon niya to sin syaitan imbihad turagbus, ampari matay main amal na to. Inamal na to sa bahayang, inut-inuton hiblis larakon. Inamal na to po asa inut-inuton hiblis larakon. Ampari kita niyo karihilan sin Tuhan pahala. Na imbihawon halawang bunok kita niyo sin syaitan. Mga to kita niyo. Unin ni pangato na to. Lanuan na to, imbaran na to, simpaglano, biyay tayo. Na, biya din indagbos, suway kita niyo masabar. Ini pangato na to, biyahon kan maasiblis, yagmul ka ang sintuhan, kasabar. Tatasan mo to din daakan. Tatasan mo to din lihangan ay kumadto. Iwan tatasad mo ay ikaw mamung pangkalbang aun piara tungkay mo sintuan uno-uno na pakadalan. Amurad ni pangato na to. Pangato na to hikarua pagkasilasa. Bagi ikaw tuan pagkasilasa. Nasa kalin nagkasilasa jabiyaw magtunang. Matuog parahan, good night long niya. In ama niya, iban ina niyari kaparahan good night. Na. Unin beta di kato taniyo si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis niya, tu parakala. Bang natu mahinangin tu parakala ini, kalasahan kita niusin Tuhan dunya iwan adlaw akhirat.
جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أي الناس أحب إلى الله. Mga subo kami kayo ya Rasulullah, hisiw manusia kalasahan sintuhaning katan ipon niya siya in pinak kalasahan sintuhan. Siya in labi kalasahan sintuhan. Naman timpiang nga subo sinusugin. Unim beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tu. Bang siya kalasahan na sintuhan pasurun na siya uno. Sulga. In number 1, taibul kalam. Mahamuting kabtangan niya. Marayaw magkabtangan pa asawa. Marayaw magkabtangan pa bana. Marayaw magkabtangan pa raayat. Marayaw magkabtangan pa pagkahi. Pula mo yung ayat, bukom biyata sintuhan. Harap sadya pa ina mo, harap sadya pa ama mo. Unim biyata sintuhan. Wa qulu linnasi husna. Para yawain pagkabtangan mo, papagkahi mo manusia. Sa kalituan pakuting, ang ngansing kuting niya. Ikaw sabi siyang pagtagma kuting mo. Nganganan ng kuting. Iniro nganganan. Hinda papi, hinda babi. Si ama niri pagtagon. Ikaw to, ano yung pagtag mo? Hidadira, at tawahiba ipapi. Na. Taibul kalam. Kabtangan marayaw. Naguuyom min nagkabtangan, makauyom day sa binuno. May tasay mo yung makakuyaging kabtangan. Aun hambuk bakay na misita pa bakay. Sa babing pagbisita, hikarihilo mo. Dayaw. Sabo kong biya sindikato, wala pamisan na kababati na bakay. Yan ko. Bati na kamulong na maginom kita niyong kawa. Pagbisita niya pa bakay niya, nagkakaluiban sinasawa. Nagkakaluiban sinasawa yung bakay niya. Dahil ta diungog niya, namumungmungin asawahaw no. Aba na. Sarawa, way kabtangan sinuno. Simba na. Amin na misita kanya yaddo, agun-agun na makakuha ing kabtangan, sumambong hauno yun. Upama kunti bakway na nanimbakin babae, sabab di na magsuara inuno. Inusog, way ramyaw sinusog. Na nagbisara na si Evan simbisita niya. Bang mga kitari, akailong na bang ako imbiya kayo mo? Unin agi simba kay di ko para ukunin syaitan. Sumay ako mang daugaw no. May ta kaya ingatan niya bang magkalo na daw magtiaon bukon nanding atuhan. Dahil din na. Adlaw-adlaw, doom adlaw, yan yung syaitan nagpaplano haraw magtiaon papagkaluhon. Laong simba kay ray para biya kay mo bang akulong niya. Laong simba kay hamuk, di ko para ukunin syaitan. So, why ako yung dumang daog? Di kunog yung mga tuwan. Nauno, tibul ka lang. Way siya si mambong, way siya nagununo. Siyo mo manim ba ay asawa niya na mung himalira. Di mayaw manim pangatayan, miyad to na mapa, kulong niya, sinakabisara ako mangi, sinaumbisita mo. Nabang niya ito jawaban. Kita kau indayaw sin tibul kalam, husnul kalam. Dahil nga sababianin Rasul sallallahu alaihi wasallam, naghadis,
man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan. Siyo-siyo rin kaniyo na mamarat saya patuhan. Bisarahan niyo sadyain sa rayaw-rayaw kawayaan sintuhan. Imbis sara marayaw sarak ka. Way na kaw nakapagsarak kasin. Sa nakapagsarak ka kaun. Bangkaw rin na makakaos, Mr. Simbunal, stop na. Amad tutuan, iniakad niya. Na. Limo kay man pilang kadyan, pila oras, natali simbabay, uno siya. May ta niya kaya bisarahan mangiimbanan niya, sinyaw na uno. Aturayan tuan, naunin niyo, iakad niya. Jajaul ihsan illa ihsan. Intong basim marayaw, ritong basan sinto ng bukdayaw. Dubulon in dayaw. Dahil nga sa wabian mga anak po, magkagunahan kita niyo, lano silawom, iwan lano sin guwa. In lano, in lummi lawom, iwan sin guwa. Amunin mga nagsisirig patuhan. Amunain naraan na to, naglundang panun hamasa na to ini. Lasin syaitan. Dengan sebab yan, halaum buno kita niyaw, ini pangato na to, kasadar. Ini pangato na to, pagtulong tabang. Ini pangato na to, pagpatiag. Aturayan to ang. Na, uno pa ni karwa, weta sin nabi. Ahabbun nas ilallah. Kalasahan sintuhan, manusia. Bang kalasahan na tausulga na siya. Amo na yung tao, may ngat magpakuha, kabtangan, patay mangho, dalawambay, paasawa, pakatanta. Hikarwak. Badlus salam. Matao din panalam salam niya. Dumatong siya salam. Mig siya salam. Ang pabiyon tuan di sumalam. Bukon dalawang niya kabaro ko. Bukon dalawang niya nagmamamabya ka ko. Ayaw. Salim. Patawrain salam mo ala man ta'rif wa man lam ta'rif. Salamain tauri mo kaingatan ng gulalan bang man siya Muslim. Pwede kat salamun talong na ya pahaji, ya pahabib. Imma kauna sumalam amoy mapahala. Sabab siya nagdarasing kunsi ninun. At tutuan, kalasahan siya sin Allahu Ta'ala. Malanuin atay. Biyaon tuan, pang magbaki bang simbakay, siya nagambulda, salamun. Jadi ni pagsalam, Assalamualaikum. Atud palawa. Magsalam magkuani na minunuyaw. Tao-tao. Sekali. Assalamualaikum. Nah, hikatu wieta daindi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. It'amut ta'am. Pagpasaw kau sinrijiki dihil kay musintuan. Mamam. Aun sayang mo nagbunga 5 kapuon. Na pilang kabulig gadto. 5 kabulig. Inang kabulig pila kuan, pilang kasipi. Bang mahabog hang putag 5. Nakatuloy ko niyan. Nainhang kasipi, pilain taod, sinamin ang bukang bukyaw. Bangkaw nakakaon, hambuk, jualan, mahabog, bialag bukton ko ini, hang karom, hang kaadlaw, rin nakawap diyon. Biyaon tuan, hambuklay siyang lag, hambuklay jualan, hambuklay dosi, hambuklay, lialap-lap pa. May tayad to, aun iban.
Unin iban. In iban niyari pagkansukan. Aturayan tuan. Nah, dahil nga sabab yan, tiwukila ka to sin Allah Ta'ala sin ayat, yuridu syaitana an yuqi'a bainakumul adawata wal bagda. In kabayaan sin syaitan hitanum. Halawm sin jantong na to, impag-igil, impag-ambulda, impag-saga. Nagsasambahayan ka, mataod igil mo. Mataod karukalan mo. In nagsisirik pa isab sila. Mataod din mala sa kanila. Sa wayron lasaw no. So way labi ka rin kanila. Maluman kay mo malaikat, malasa kay minuno. Rasul sallallahu alaihi wasallam di mo asya pabaran niya. Hinduan kita ni uruat. Unin dua api yang ayu niya patuhan. Allahumma ja'al fi aini saghira. O Tuhan ko, mangayo ako kay mo. Impangayoon ko kay mo, impangatod ko pabaran ko, ako nintao, siwi-siwi. Dihilan ka ako, O Tuhan ko. Unin natin niya ito. Di siya maguno. Di makapag. Dami kian pangayoon ko isab kay mo. Wapi ayunin nasis kabira. Impangatod ko habaran ko, manahot, siwi-siwi, sa impangatod ka ko sintao mauno. Balis kating kita ni Uyaw. Bukon pa, hisuy-suy, pa inakuyan lang nentong pa ko branded pila. Mga anak ka po, lumni. In takabur lummi. In pagriya lummi. Urayan. Na, murah-murahan mga anak ka po, amuad timbya mga ini, nasabot ta hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na, palman sin Allah subhanahu wa ta'ala, munibina ilay. In bunga sintao na mamarat saya patuhan, malanuin atay nila, malanuin law miban singgua, at haru wa anzab, munibi na ilay. Sa room, sa adlaw, nangangayo kaampunan patuhan, iwan nagaampun, nagmamaap sila maguno. Magkakunahan kita ni Hamasan na ito ni mga anak po. Nagaambulda inalumbay. Ingan sin iambulda ani ambulda daysab. In siya nagambulda daysab. Pagkasila sa inhiatud sing kanabihan iwan karasulan. Unimbeta sin nabi hadis niya, innama buistu rahmatan. Rahmatan muhda. Dia akakusin Allah Ta'ala magbaita sim pagkasilasa, magpasampay sim pagkasilasa, ini karua magbaita maga da pamandu sin Allah Ta'ala. Munibina ilay. Magkakunahan kita ni Hamasa na ito ini. Mag-double time magtawad. Sabab aun dosa, miatay na yung tautag dosa, yari pabuhin dosa niya dunya. Aun dosa, yari tayo maunsintuhan bang sila rin maguno. Indo sa mo patuhan, intuhan ba yung ampunon? Na indo sa mo papagkahimo. Maghukum hadlaw ka na. Munibi na ilay. Sarum sa adlaw mangayo kita niyo kamaapan, panarana to nagambulda, tudyo patuhan iwang papagkahin na to. In tudyo patuhan ba yung ampununin Allah Ta'ala? Nainahan tara mo magkahin. Ay ikaw imihan, dito na kami maghukum hadarat sintuhan. Aturan yung maghukum dito, ang mga dagbos.
Bang mangilag mo hindi sangi hindi tumayta. Ama iwan anak mag-alog. Tuntutan sin anak kinuno. Ama. Tadtoy kuno. Siwi, biya balong siya. Sisiyo mimbuli niya. Tiya talus-talus siya. Talo, sulig labo. Sakali tuntutan siya sin anak niya. Hatid sundo inama niya. Daut ulan, bukun ulan. Sakali tuntutan niya, hiyama niya. May ta siya katuntutan, di mabaya panalka. Hiyama na inunuhon. Katuran niyo yan, mga anak kapo. Munibina ilay. Sarum sa adlaw na nga ngayo siya. Nahinda siyo yan, amanu wa amilus salaha. Uno pa ninang nila, wattaku nagmamabuga patuhan. In nagmamabuga patuhan, naga-audit simbaran. Ya simbihawon, adlaw uno kita ni bihawon. Adlaw, ahad. Auditon mo imbaran mo, pagtukom sinsuka. Umar ibn al-Khattab, sakawa siya maghutba, sabuton niya rin ang mga kabtangan niya. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu bayna yadayillah. Wajinu anfusakum qabla an tujanu. Kabtangan sin Umar ibn al-Khattab. Hikarwa khalifa. Sakawa niya magutba. Uno, mag-audit kita niyulaw niya simbaran natin. Hari pakita niyo auditon simpay ng auditon. Siya'y puahan na to, inahinang na to, ang pari parumatong in. Nalaw sim mga raayat niya, biya din yung kagi na to mag-audit simbaran. Yung pag-audit dua, before, even, after. Sung mo maghinangin, hinang susungon mo yaon. Auditon mimbaran mo. Uno, akaron mo yung kabayaan sintuhan at tawa. Bang mo hinangunin niya unin advantage, unuin. Sa kalituanin at turun pantalon, branded long ng pantalon ko. Naamin siya lugan mo sim pantalon, branded da isa. Way po sim pantalon, bangi sulog pakahoy. Sulugan ko no papatungin pantalon mo, maraulo pa. Bangi ikaw to, maraulo pa. Yan. Muhasabatun nafs qabla al-amal wa ba'da al-amal. Ingkatanin ang yun, hari pa kaw maghinang, saypuhan mo na, auditon mo na. Laong mo, bang ko hinangunin ini, pila yung pahala ko, hisin karihilan ko pahala, malapay ko rabayin baran ko, malapay ko rabayin ahli ko, malapay ko rabayin tuhalom singkauman ko, at malapay ko rin ang bukid turing hamapag. Wa ba'dal amal, iwan auditon mo hapuas na. Uno, kimugdan da ba, naagad ko rabayin procedure, kabayaan sinunod. Amin ito, aning kabayaan sin pamarinta sin dunya biyahon. Labi aulay pamarinta rikato. Sa wayroon mabaya mag-cooperate. Tangdananin auditor lang na siya ini nakurik, kaya rin suko mo. Envelope matuin sindak mo. Na. Yan tutuan. Imbiyay takato taniyo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sin Umar. Unin nagi sin Umar. Wala yubadiru bil a'mal ayyul amal hatta yatabayyana lahu musmiratun am ghairu musmira. Ayaw siya lang niya mag-us-us paunu-unuhinan. Kahing gatumarang kanya inhinang yaon.
mag-result da kaon pa bunga marayaw. Mag-result da yaon pa marayaw hakabuhi niya, pabaran niya, paahli niya, pakauman niya. Bang di ay na ako mag-usus. Aula-ulah masa na to'y niyari. Kusog simpit na baita sinjunjungan alayhi salatu wassalam, yakhruju min baytihi mu'minan wa yaudu ila baytihi kafiran. Minig siya ring habay niya, manaw, complete in pagkaiman niya. Pagbalik niya, bukon na, way na, na-destroy na. Kusog simpit na, kusog singi, kusog simpamuno sin syaitan. Tuan, wala pa siya nakaigding habay, larak na. Maita. Pila ni nagkaluro na yun? Ay na. Way pa siya nakaigding habay, uno na. Nain syaitan, di larakon magtuy-tuyin sa bayang mo. Inut-inut, biya karaw, mahinang biya bud. Pag sayo mo, way na pahala sinuno mo. Amuyad to mga anak ka po. Na, ang kabtangan sinhambuok, hakim. Kala ba'dul hukama. Kabtangan si mga sila maingat magkabtangan. Sa bukon biya sindikato maingat magkabtangan, mag-analyze sinkuan sintao. Biya similikan ang giradjihan nila ay nakaulong ni maginangununo, mag-analyze na hadya kaw sinhibal sintao yaon. Dihilan na mo kaw sin, dihilan na mo kaw uno. Bihan, in mga tao Euro. Ina Islam bukon. Na, uning kabtangan sinabukin ni, Innan nasa khafu Allah fi junubin nas. Aun lang na rin ang mga manusia, miyuga siya harusa simpagkahiniya. La yakhafuna ala junubihim. Sa amin dosa niya, way siya miyuga. Sa amin dosa simpagkahin niya, miyuga siya. Amin dosa niya, way inu-inu niya. Natuan niya rin nakita niya ni Miyabu tamasa natuin. Indo sa singkaibanan, kaingatan sintawis sa raon. Sa indosa niya. Indosa niya, way inu-inu niya. Takarusaba ako ni kan ama, takarusaba ako ni kan ina, at takarusaba ako ni atunang ko, at biyadiin. Bang ikaw to? Takarusa ka watunang mo. Uy, takarusa ka kanama mo. Amo yan in jumato. Yakhafuna fi junubin nas. Wala yakhafuna ala junubihim. Yuka siya lang baldo sa kaulong niya. Sa amin siya, di siya makaiyanin siya baldo siya. Sa aming pagkahin niya, kakausan niya iyanon baldusa. Amo yan, mga anak po. Uno pa yung kabtangan niya hikarwa. Ijara ay tumurnasa. Yatakawwaluna biuyubin nas. Apabila kakitaan ni manusia yan, in mataod kabtangan nila magbayta singi simpagkahin nila. Nasiyan liuyubihim. Sa kaya lulupahan niya sa bingi niya. Pa'lamu, ingatan niyo. Annahu kad waswasa alayhimus syayatin. In tauyan, liyaw na siya sinunod. Sinsayta. Mga to kita ni umarayaw, mga anak po, halawang buno kita ni uyaw. Bukon buno sintaw iwan tao, buno na to iwan sin syaitan, lara kuning pagkasilasa, lara kuning pag-iman, lara kuning panauhid, lara kuning pag-ibadat na to, inut-inutun biya karaw, naing karaw. Bagi ikaw to, aning virus biyawon, kakitaan. Di, ayan mag-araw na yung tao sinuwad, kaya nabaksin na kao to. Ang nabaksin na kaniyo, tawaway pa.
Na. Fa'lamu, ingatan niyo, annahu kad waswasa alaihi syayatin. In siya yan nasasatsin syaitan uno niya. Dahil nga sabab yan, intu amin ayat ini. Kul huwallahu ahad. Kul a'udzu birabbil falaq. Kul a'udzu birabbin nas. Basahun musung marum. Iban basahun musung. Kahinapusan mga anak po. Wa min alamatihi. In alamat pangilahan mo. Al-ama an uyubi nafsi. Mabuta na yung tao hangi simbaran niya sa hikasuy-suy niya ngi simpagkahin niya. Mabuta na siyari niya na aturun in dosa niya sa dosa sing kaibanan ninunuhon niya. Kal al-khawfu min Allah yusiluka ilayh. Magkarunahan kita niyo kabuka patuhan. Karena in kabuka patuhan dumagpak in akal mo. Dumagpak in atay mo. Di tumaallukin akal mo. Di tumaallukin atay mo. Palingkat sin dunya, pialingkat sin tao, sa tumaalluk in atay mo, in akal mo, in pituang gautabaran mo, padunya halingkat kabayaan sin Allah Ta'ala. Wat takabbur yakta'uka anhu. In uno-uno takabbur mo, mabugto in pagsugpatan mo patuhan. Uno-uno takabbur. Hasuara, halom sin atay, ha uno-uno na pakaradyaan, yakta'uka anillah, mabugto in pagsugpatan mo tudyo patuhan. Na murah-murahan mga anak kapo. Di kita niyo lamin simbiyad turagbus. Sabab unim baita sin mga hukama ini. Maradun la yudawi min. Sakit di kaubatan. Amin uwat biyong kebakan sintao bukun pa 100%. Kaya sabab yan ininjikan nila muna mga maas-maas katan. Maradun la yudawi. Sakit di kaubatan. May tadi kaubatan. Sabab di nila agarunin atulan kabayaan sin Tuhan. Na, kuno yan kaubatan, uno rin ubat niya, illa bittaubati warruju ilallah. Malaingkan pagtaubat pa Allah Ta'ala, iwan magbalik sila pakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tub-tub na rin to, murah-murahan. Ini nakalawinin waktu na to, pagamahan kami sin kaputsuara na nas'alallah subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa was-sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wa sallallahu ala khairi khalqika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.